Чӑваш наци музейӗнче Питӗрти Раҫҫей этнографи музейӗнчен кӳрсе килнӗ Роспись иглой курав ӗҫлени ҫинчен эпир пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Ҫӗршыври 40 ытла халӑхӑн наци тумтирӗпе паллаштаракан экспозиципе юнашар хальхи паллӑ кутюрье Игорь Дадианин автор ӗҫӗсем кӗтмен ҫӗртен питӗ ҫураҫуллӑ курӑнаҫҫӗ. Аваллӑх пуянлӑхӗ ҫине паянхи куҫпа пӑхса ӳнерҫӗ Хальхи тумтирти наци паллисем ятлӑ проект хатӗрленӗ. Музейри пысӑках мар пӳлӗм курав уҫӑличченех илем кӑна ҫуратма пултаракан ҫутӑпа, уяв туйӑмӗпе уйрӑм сывлӑшпа тулчӗ. Игорь Дадиани ҫумӗнче тӗнче урӑхланать, тӳрех ҫакна ӑнланса илетӗн. Чӑваш Ен маншӑн тӑван кӗтес пулса тӑчӗ. Кунта манӑн аттепе аннене пытарнӑ, тесе пуҫларӗ сӑмахне кутюрье. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ модельер кӑна мар, тарӑн шухӑшлавҫӑ иккенне те кӑтартса. Чӑваш наци кӗпи-йӗмне паян тӑхӑнса ҫӳреме юрӑхлӑ хатӗрленисӗр пуҫне Игорь Дадиани виҫӗ ҫул канӑҫ курмасӑр Гардемарины тӑваттӑ фильм валли костюмсем ҫӗлет. Ку курава пӗрремӗш хут Кӗтерне патшан кӗпине тӑратнӑ. Унпа ҫӗнӗ фильмра Кристина Орбакайте ӳкерӗннӗ. Халӑх тӗррисене, шӑрҫаланнӑ япаласене вӑл хӑйӗн кӗпе-тумтирӗнче усӑ курать. Ку кӗпесене подиум ҫинче те кӑтартма пулать, тӗрлӗ ҫӗрте тӑхӑнма та пулать. Ҫак проектра Додиани ҫинчен ҫӗнӗ япаласем те пӗлме пулать, мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш тӗррине те усӑ курать. Ҫак чӑваш тӗррисене усӑ курса тунӑ кӗпесене те вӗсене курма пулать пирӗн куравра. Игорь Дадиани тӗрлӗ материалпа ӗҫлет. Тӗпре ӗнчӗпе ылтӑн ҫип. Несӗлсем туса хӑварни ӗмӗр иксӗлми ҫӑлкуҫ. Пирӗн мӗнпе мӑнаҫланмалли, ачасене мӗн парса хӑвармалли пур. Ҫавӑнпа эпӗ пирӗн халӑхӑн пуласлӑхӗ пысӑк тесе шутлатӑп, тӳлеккӗн ӗнентерет ентешӗмӗр. Манӑн ӑста тӗрӗҫӗсем, манӑн хӗрсем костюмсем ҫинчен каласа панӑ чухне сӑмах урлӑ тенӗ пек ҫапла юратса хушса хурать маҫтӑр пӗрле ӗҫлекенсем пирки. Кашни ҫӗвве, чикӗме тем пек тертлӗ ӗҫ пулсан та пысӑк юратупа пурнӑҫланӑ, тет вӑл. Выставкӑна хатӗрлеме пулӑшнӑ Надежда Сильвестрова курав центрӗн пуҫлӑхӗ каласа панӑ тӑрӑх, Дадиани канмасӑр ҫӗрӗн-кунӗн ӗҫлеме пултаракан тӳсӗмлӗ те тӗплӗ ҫын. Ҫакна куракан тӳрех туйса илет. Чикӗсӗр кӑсӑклӑ коллекци, чикӗсӗр интереслӗ тумтир, чикӗсӗр интереслӗ курӑнать йӑлтах. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ тесе каламалла. Экспоначӗсем хушшинче хӑш-пӗрисенче чӑваш тӗрри те палӑрать. Вӑл, паллах, питӗ паха, мӗншӗн тесен чӑваш тӗррине ҫавӑн пек хитре кӗртсе ярса сумлӑ курӑнакан тумтир тума пултарни вӑл ман шутпа питӗ кирлӗ паянхи куншӑн, мӗншӗн тесен пирӗн вӑл кӑштах япӑхрах аталанса пырать. Пур костюм те питӗ хӑйне майлӑ, хитре, тӗлӗнтермелле. Темиҫе эпохӑсене кӑтартакансем мана вӗсем пурте килӗшетчӗ шутласассӑн кунта. Игорь Дадиани хӑйӗн ӗҫӗсемпе пурте пӗлекен чӑнлӑха куҫпа кӑтартса ӗнентерет. Кирек мӗнле халӑх та иртнине пӗлмесӗр малашлӑх тӑваймасть. Хӑй калашле, кичем ан пултӑр тесе вӑл пурнӑҫа илемлетме юратать. Унӑн ӗҫӗсен куравӗ авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Валерий Резюков.